Tapno makapagkararag tayo nga si Rara M, maidawat nga pakiidep, wenno i-silent mode tayo kumadag iti cellphones tayo. Kadwaen tayo dagiti sumaganad nga nangiyawat intensyon pagyaman da. Pagyaman ni Esperanza Colong para ti panag-birthday na. Pagyaman ti Estelero and Lucaben family. Pagyaman ni Nestor ken Lorna Fabro. Pagyaman ni Napoleon Ragajo and family. Ken di panagyaman da Mr. and Mrs. Berlito and Jeannie Taban and family. Iraman tay pa ngay kararagan ti kararuan ni Marivic Galaw ken Abigail Galaw. Gagayem ken kakabsat iti dayti nga rambak misa, kadwaen tayo ti panangidaulo kada tayo ti panagdaton ken panagyaman dagiti kakabsat tayo manipud ti Sisa Guadalupe. Tumakder tayo kakabsat ket makipaset tayo ti kanta apang lukat. Pasang bayan tay natanok nga apo. Pasang bayan tay natanok nga apo. Daytoy ti aldaw nga inaramid mo, nagasad nga aldaw kada ka matattao. Gaputayat mo ken parabor mo, agyaman kami ken ka, o Dios nga apo. Daytoy ti aldaw nga inaramid mo, nagasad nga aldaw kada ka matattao. Gaputayat mo ken parabor mo, agyaman kami ken ka, o Dios nga apo. Weni kantami panagyaman mi tanapili, daytoy ilimi. Weni kantami panagyaman mi tanapili, daytoy ilimi. Daytoy ti aldaw nga ingkedeng mo, naragsak nga aldaw kada kam nga anak mo. Gaputayat mo ken parabor mo, ngarud agyaman kami ken ka, o Dios nga apo. Weni kantami panagyaman mi tanapili, daytoy ilimi. Weni kantami panagyaman mi tanapili, daytoy ilimi. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Gagabsat ti Dios inikkan na tayo tinaimbag a kananakem, minulaan na ti puso tayo itinasayaat nga bukal, namnamaen na nga daytoy ket agtubo agbunga iti inaldaw-aldaw a panagbiag tayo. Agkamatalik tayo ti grasya ti Dios nga isu ti mangted ti sibog tapno makapagbunga dagiti nasayaat nga bukal ti kaunggan tayo. Tapno nga rod maikaritay ang makiranod iti dati na santon a misteryo, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida yan tangay mamati tayo, ti Dios manangaasi kan managayat. Iti si bababawi anakem kuna tayo agkonpesarak iti Dios aman nakabalin amin
ken kada kayumet kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay, iso ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Berhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santo, ken kada kayumet kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kuma ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Amen. Mga sikat, mga sikat, mga sikat po, mga sikat. Kristo, mga sikat. Kristo, mga sikat. Mga sikat, mga sikat, o Kristo, mga sikat, mga sikat, mga sikat, mga sikat po, mga sikat. Gloria iti Diyos, iti kangatuan, ket dito'y nagkakapya, kadagiti tattao na imbag ti panagnagdakenda, imunan nagdaka, itanuk daka, pagrukbagan daka, daydayawen daka, agyaman kamken ka, gapuiti naindaklan, adayamu. Gloria iti Diyos, iti kangatuan, Apo Diyos na ilangitan na ari, Diyos Ama, ang nagkabali namin, kesika Apo miya Jesu Kristo, bugbog to nganak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, ti kangatuan, sikamangikan, kadagiti basbasol ti lobo, kasya na kami, sika amangikan,
kanawan ti Ama. Kasyan na kami, gloria iti Diyos, iti kangatwa. Yan tangay siksika o ako, Jesu Kristo iti nasantuan, siksika ti Apo, siksika iti kangatwan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. Ibaay mo kadaapo, dagiti pasamak ti lubong, maiturong daakas pagayatam, ket aglakam dagiti nasyones iti pudno akapya, ken agragsak iti iglesyam ti panagserbina ken ka nga awan lapped na, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso ang magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Ti maibasa na adaw ti libro ni Sirach. Madlaw ti pagkapsutan ti maysa a tao, babaen ti bukod nga asao. Mayarig iti pagsagatan, apakailasingan ti rugit. Tiwagas ti panagpanunot mo, ti mangipakita iti kababalin mo. Masubok iti orno, iti aramid ti agdamdamili. Babaen ti bunga, makitam no kasano, ti panakataripato ti maysa a kayo. Maamuam no anya ti karirik na ti maysa a tao, babaen ti panagsauna. Di mo dayawen ti maysa a tao no di mo pay nangyeg a nagsao. Dayta ti pudno a panlubok. Ti sao ti Apo. Apo, nagsayaat ket din ti agyaman ken ka. Nagsayaat ket din ti agyaman ti Apo, ti panagkanta iti pakadaydayawam, o Diyos iti kangatuan. When, iti binigat a panakapaiblaak, ti di agbalbalo nga ayat mo, ti rinabii a pakaipadoyak-yak ti kinamatalek mo. Rumampayan tu akas kadagiti palma dagiti nalinteg at tao, dumakkeldan tu akas kadagiti sedro ti Libano. Kasladan tu kadagiti kayo anaimulat ti balay ti Apo, arumang paya iti templo ti Diyos tayo. Uray no lalakaydan, nabunga dalatta, ket kanayon analang tu ken nakiredda. Daytoy ti mangipakita analinteg ti Apo, awan kinikillo ken kuana asa nalaknip ko. Ti may basa na adaw iti umuna asurat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Inton makawesan ta grupsa iti saanen a panagrupsa, ken inton makawesan ti bagi a matay iti saanen nga ipapatay, matungpal to tinasantuan asurat. Naparmeken ni patay, pinarmek ti baligi, o patay, sa dinutayan ti baligim, o patay, sa dinutayan ti panilod mo, ti basol ti pangalaan ni patay iti panilod na. Iti linteg ti pangalaan met ti basol iti bileg na. Ngem pa iti Diyos amang ted iti baligi kadatayo babaen ni Apo tayo a Heso Kristo. Ngarod, patpatgek akakabsat. Agtalin na ed kayo a natibker ken di magaraw. Kanayon asangwenyo ti trabaho yo may paay iti Apo. Tamuyo nga adda bunga iti amin nga ramiden yo iti panagserbi iti Apo. Ti sao ti Apo. Yaman tayo ti Diyos. Iti puso intay luktan, kadagiti balikas,
anasantuan. Alleluia, alleluia, alleluia. Datayo nga anak ti Ama, intay dumnge kasi tatal na, panagkay sa ipakitat, isot maristay nga anak na. Iti puso intay luktan, kadagiti balikas kanasantuan. Alleluia, alleluia, alleluia. Ti Apo adda kumakada kayo. Ti panakay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Sinarita ni Jesus kadagiti adalan na daytoy apangarig, saan amabalin nga idalan ti maysa abulsek, ti pada na abulsek, no kasta ti maaramid matnagdanto adwa iti abot. Saan anangat nga to ti agad-adal ngem ti maestro na, ngem no maturpos nan ti adal na, agbalinton akas iti maestro na. Apay adillawem ti sangkap iti mata ni kabsat mo, ngem di mo madlaw ti troso iti matam. Kasano ti panagkunam nga ikatem ti sangkap ti mata ni kabsat mo, no di mo pa'y madlaw ti troso iti matam. Agin sisingpet, ikatempay nga umuna ti troso iti matam, tapno nalawag ti panagkitam, nalawag ti panagkitam amang ikat iti sangkap nga adda iti mata ni kabsat mo. Saan nga agbunga ti may iti nasaya at akayo iti dakes. Kastamet asaan nga agbunga ti dakes akayo iti nasayaat. Tamailasin ti kayo, babaan ti bunga na. Awan mapuros nga igos kadagiti sisiitan, wenno maburas nga ubas kadagiti kalkalunay. Irwar ti naimbag a tao, dagiti naimbag nga adda iti puso na, ket irwar met dagiti dakes nga tao, dagiti dakes nga adda kenkwana. Ta isawang ti tao, dagiti linaon ti puso na. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good morning. Welcome Apo, dapay naggapon sa ti sinait. Nagititagasan pabyan di kalman, handa na kaurayan ti misan. Dahil ti maudi nga pan nakakita yo kanyak, ti bulan ti Marso. Pang kami ag-updating, ag-renewal, at dakakadwak, ijay Isabela, no nasaya at di resultana, ag-subliak, no awanak ton, day di apurupo, kuna yon ton, ya. So nga dahil ti maudin, iso nga bigbigan da kon, tabaka no hanak to ag-sublin, awanak ton. Kada kayo nga napnapan ti first world countries, kala ko madagita Amerika, Canada, da dumapay nga na bibilag nga country, at da ti prinsipyo da, nga don't talk to strangers kunada. No stranger, awang bibibiyang mo. Uray ka arubam no hamo nga mo, rare. Laeng, pinadigo kay laeng, wano tulungam, wano whatsoever di laeng, ngam di jay relationship nga kaslakan niya tayo nga Pilipino, awan. Datayo nga Pilipino, nagpigsa di jay, because of that strong family ties, nga kultura tayo, adda di jay kunan nga sakop mentality, no adda na gayem mo, agbalin nga kameng ti pamilyam. Nang agahla ko maidi, adala makalugan mo talugan, partas man wano rabit, kasarsaritam, indon di manon kayo Manila, aggayem kayon. Bisbisitaan na kantod ti balay mon, bisbisitaan tumat ijay balaydan. Nagkatrabahuan da ko may abroad, Hong Kong, Singapore, whatsoever, sa dinuman nga luglugar, di jay gayem di jay, agbalin nga kamang ti
Pamilya, umay na to bisbisitaanan, akalan to na ikamang Daya ti kapigsa ti kwa tayo nga Pilipino, daya strong family ties, daya panakigayam ko na tayo. Malagi agkakatrabahuan. Kanya data abroad no katrabahuam lang, at na may sadwa nga barkadam uston, ngam tayo, di katrabahuam agbalin nga kamang ti pamilyam, no agpa-birthday ka, no agpabunyag ka, isudan ti kang runaan nga bisitam, yes, styrofoam da nga iyawid da nakasaganan, katrabahuam garod, madinakam da no muikan, nagpigsa kanya tayo, dayay. Anahantay nga mailibak, no nagayom mon, kasla agbalin akamang ti pamilya mong kanya da ka awan. Kagaputan nagpigsa dayay, datay matlaeng nga Pilipino, ti makibibiyang, ti biyag ti tunggal maysa kada tayo. Napangkay ta abroad, uri no inya ti bado na, awang bibibiyang da. Oray na luumag, awan right mo nga magibaga nga na luumag, ay kagura na ka. Awan bibibiyang da kanya, datay laeng ti makibibiyang. Datay laeng ti makibibiyang ti biyag ti dadduma, isugar nga kapintasam takiday mo apaya, tapno adda makakita, langan mga make up ka saka maturog, no di ka ulaw. Taapaya, anya nga minti makuna dagitay malap, nagpigsa tayo nga sumurik di dyan, so kung kunak ka, agmayurak sa apaya, ikakman ti air condition nga pagtutugawan dagitay chismosa kakaasid ang mga maininitan. Ikakman ti ayuda for marites. Oh, ganas ka madaya niya. Mapumayura ikam tuman ida. Kam ti cellphone da nga napinpintas. Taapaya datayo laeng mati mapan bumibibiyang isuda. I don't care no kunada awan bibibiyang dati biyag. Datayo laeng ti apan bumibibiyang iti biyag ti tunggal maysa. Handa nga business dayjay. Isugar nga conscious tayo. Da tayo lang ti mangkit kita, agbagay mo lang kita aman, lakay kita aman no bagay ka. Mamin anong agsukatan, bagay, uwan, bagay, ay apaya. Tap no makita da kemayat. Jak ammo pay. Ti Bagdad ta ko urag kulkulatlat awan bibibiyang na da tayo laeng, da kayo nga babae ti. Da pala nakadulin nga bagyo nga di pay nalukatan. Agronoton. Datay lang ti conscious. Iso nga no daddo mahaan lang da outside look, oray ti inside sir-sirken tayo. Oray ti personal nga biyag ti tao, sumsumrek tayo. Kahaantay mo nga business. Haantay mga pakarikotan, hangka mga bumanang. Nagpiesta Salcedo, bagak tumangkin mayora nga, award man mayora, datay most chismosa of the year, award 20,000 laman. Ado, adto'y may busan at akabantis di Salcedo. Ay, hawam mo, iti Salcedo niya awan. Kada yung ngamin, apaya nga kasjeti ibagbaga na, ngamin, no daduma, dagito'y maibasa, tata, tilinaon na, di kaunggan. Kuna na hamo mahusgaan ti tao no haampay nga nagsao. Haam mo nga dayawon ti tao na hampay nga nagsao. Tamatiliw ti tao, maamamom ti pudno kinatao ti tao, sigon dayjay panagsao na. Kano ti biyag tayo, ti pakarikotam ti biyag, kabiyag ti sabali, agkit-kita ka ti madi, hanga problema dayjay. Ti problema datoy. No ti business mo dito'y lubong, apan agbirbirok ti pagkapsutan ni kapsat mo, iwarwaragawag mo kadagitay sa bali, haan nga isudat problema. Actually ti problema at datoy. Apaya nga ti makitkitam kabiyag ti sa bali, wrong ditoy. No, latingitingan tayo, tiri na tayo. No, awan man lati ma-appreciate mo nga nasaya at nga aramid ni kabsat mo, ay i-check mo. Maditinagyan na to yun. Tarumwar nga rod, usto di kunana oray ni Sirak, rumwar, kunana nga rod, ada pagsasautayo mga Pilipino, ito yung Ilocano nga, mabaniitan, di ikan, ibukod na nga, ngiwat. Mabaniitan di kan dibukod na ngayon. Samula maala di respeto ijay tao, numanggag mo no kas ano isuna, kano ti rumrumwar ijay ngiwat na ka, dayta saksakit tinakam, insecurities, apal dayay, insecurities di apal dayay. Sakit tinakam awan ma-appreciate na.
Dagiti pagkurangan ni kabsat na ti makikita na kayat na nga saon iso tinagyan ejay puso na, iso tinagyan ejay kaunggan na. Iso nga haan nga agro, tadadtoy. Kanagmayat, dahito manen, dahito ibanghelyo tayo. Haan nga maidalan ti bulsak, ti pada na abulsak. Haamot nga agbunga, ti ubas, diya kalkalunay, amuyo kalkalunay. Nya English ti kalkalunay. Nya amo, research kay kalkalene, kung na yun tulat. Hanga agbunga ti ubas kahit na nga saon, no anya DJ ka kwa DJ, external DJ. Kala ko man no anya DJ imulam, iso ti apitem. Dahito yung mat na ununag, no anya DJ ka unggam, iso ti rumwar. Niya po iso sumut nagaramit ti pangarig, haam mo mabalin nga ekatan ti sangkap, amo yung sangkap. No agpisi ka ti kayo, agukis ka kayo, wano agkatam, yun no katam. Di sangkap na hamo makita di sangkap ni kabsat mo awan karbeng nga maikat no di mo pay maikat tatruso id tamata ni Apo Jesus na exaggerated mo kasano pa nang isulat na tatruso kuma mga nagdakkel id tamatamet nalusit kan no hamo external mo dayjay di panagkita mo dayjay ngem tinaun-unag nga ibagbagana ditoy haam mo maidalan ni kabsa mo nga han iso mo laang di kunana di bulsek han na maidalan. No, di poon ka dakes mo di bunga. Umuna, dahil tayo, unag ti pamilya. No, di unag ti pamilya, no, di ubing. Padasin nyo nga pakanan ti tinakawan ta ubing, hanggang to nga agsalud-suden, no si kanton nga nanangkin tatang nakitakawan na ka. Padasin nga ulbuden di ubing. Haamon to nga pabasulan ti sabali, no kaya nakantumat nga ulbudan. Padasim nga liputan di ubing. Hanggang to nga agbabawi, no liputan nakantumat. Chuti ko data, madlaw mo ti tao, no, pinakan mo ti tinakawan. No haan nga maiprocess data, automatic. Basit mo't laeng, Father. Apo nakalabba, amin nga natin nga malabsan na, basi-basit mo't laeng. Di na mo't ipakpakada, nakadanon di balay da, aglaklakon, rin na perpenan. Haan, ako da jay, kala ko mano niya di bunga, kala ko ba di ubing, no nagaburam ti ayat, nagaburam ti respeto da di ubing, di pamilya ka, di makkel nga aglanglangoy ti ayat, respeto kin panangisakit, no rumwar, isumot ti bunga na. Ngam no di ubing ka na abyos, di unag ti balay, na ulbudan, na katitinakawan, na baybayan, rumwar, isumot ti bunga na. Iso da ti ibagbagan ni Apo Jesus. Uray ti maibasa, no anyan to di nakamulad jayan, isuntumeten. Nga nagmayat nga kitaan, di may sa pamilya, successful da, nagbalay gida, ag-reflect, ejay pamilya. Haan lang agbalay in profession, Hantay nga ibilang nga gapot na nagbalay giti professionan, kabalay gimatan, haan. Tadama da kita'y professional, agtrabaho pa yan nga marino kermet, maikat pa ija trabaho na. Adama da kita'y mapan agtrabaho ka madimat. Agbalay gi kayat nga sa na bunga, namayat DJ produce daw, di bunga na kuma, tamakitam na saya at di pamilya. Taada mo da kitay, or nag-gradwar, ang mga aming nga nag-gradwar ka nasaya at nga bunga. Ang mga aming nga da mabalin na nasaya at nga bunga, kaslatarong matlaeng apo nagmayat ta pa ng lingtam tatarong, naglinis, lukatam ayo ugas. As di mo lang. Iso nga ibagbaga na, no anya di jay imulam, ison tumat laeng itirumwar. No anya di jay nakaigameran na di ubing, ison tumat laeng, ipantayo mo ti spiritual na ununag. Haan laeng nga outside. Haan laeng nga di jay, kunatayo nga external, wano di ti physical nga idadakkel di ubing, wano di na spiritual nga biyag ti tao, kas di mo lang. No anya ti isaom, iso tinagyan di pusom, kunana mo, ti na spiritual nga panagbiag tayo. Kada tayo, Kristiyano tayo, makimismisa tayo, at ibagbaga, ikliklim tayo nga nasaya at tayo nga tao, nga mariinam di tao, mariina tayo ti tao, no anya yan nagyan di kaunggan na. Idi, at the innate goodness ko na di jay, ini naiyanak tayon,
Adda nakamulan nga bukal ti kinaimbag, dito'y puso ti tunggal maysa kanya tayo. Naimulan day ta nga pamati iti puso, iti tunggal maysa kada tayo. No saan nga masibugan, no haan nga masibugan, ti grasya ni Apo Diyos, mabalin nga madadael, iso ti rumwar, rinuker. Ngam no masibsibugan iti grasya ni Apo Diyos, day ta nga kinaimbag ti tao, iso ti rumwar kengkwana. Kakunatayo ni Apo Jesus ti poon tayo. Kunatayo nakaramot ni Apo Jesus kanya tayo. Ti challenge na, ti awis na kanya tayo, agbungbunga nga ta ni Apo Jesus king ka. Mariri na nga ta dagiti tattao nga adda Diyos nga agbungbunga gapo king ka. No agaramid ka nasayaat ta kapupusom, alangan mga demonyo di poon nag agbungbunga iti nasayaahan nga mabalin met. Anya data grafted. Kinagmaya mo tiruar ka, Apo, man nakimisa mo, Apo, pakawanan na ka, Apo, basol ko. Di ka unggan na ka, agpapabasol, basol da. Grafted ka ang tao. At dakati unag ti simbahan ka, wow, you can sing, hallelujah, hallelujah. Yung ginagyan na di unag, di ramot nagayam ka sa bali, grafted ka ang tao. Kati ibagbaga na ti karit na kanya tayo, nakaramutan day ta imula ni Apo Isus nga kinaimbag, no sinibugan ni Apo Diyos day ta nga kinaimbag, automatic rumwar iti biyag mo ti kinaimbag. Rumwar ka maiwaragawag iti kinaimbag. Mari na dagiti tattao nga agbungbunga ti Diyos gapuking ka. Isu day ti kunana. Mabalin mo matan nga idalan ni kabsat mo, no day bunga na, mariri na naking ka. Tanagrigat mga ibagam nga agindidilaw ka iti sa bali. Yung orday pagsasautayaw niya, look who's talking, kunanan sa mo day dyan niya. Agindidilaw ka ti sa bali, nohaan nga clear di jay pamatim, nohaan nga clear di jay handa nga agbagay ijay biyag mo, no agdilaw ka anya ti kunada, sino kumamo day ito nga agsarsarita. Isugurod nga mapanag agrenewalen. Apang ko kitaanen, taapaya inak man tingitingan, no agbungbunga pa ilan. No haanan agawid akton man, napaya. Ang kumabaling ipapapilit ka, na dadael mo agayam. Nabulok mo agayam, kanya pala ti pagyanak ito, yak pala agawid. So nga, maudin to dito madamdama ka, babay, kung naktumatin na, nadakto na ka, welcome, kung na yun to. Adayahan, daya po, ti ikarit na kanya tayo. Uwan adot pagkapsutan, no daduma malaylay mo, di dyan nasaya at nga naimula kanya tayo. No hantay nga nakaramot kanya Apo Isus ka malaylay, agkapsot, nga mabalin nga pasibugan, mabalin nga palangtuen, mabalin nga pagbungaen. Di dyan ti awis na kanya tayo. Kinagmayat mo't ano kunada kanyayo ka, agawid kayo ka, agbungbungan ni Apo Diyos. Mariri na nga adda ni Apo Diyos, ito nga gimong. Mariri na nga adda ni Apo Diyos, ito'y nga pamilya, agbungbunga. Mariri na nga adda ayat, adda kinapakumbaba, adda nagbasol, agpipinakawan, no adda nagkurang ka, agsisinno pusop. Mariri na nga adda ni Apo Diyos, ngamtay ko nakon, no anya di nakaramot. Automatic ay iso at rumwar. No anya di di nakapuon, nakaipuunam, automatic ay iso ti sangakin bunga na. Kala kakabsat, Dati pa nagtubo tayo, akas na Christian one. Kung kuna ngarod ka karkaritak ti bagbagikon apaya 50 kon. Nasyaat na dapay 15 years nga agbiagak. Kanya tulaga kada kay nga senyoran, nasyaatan na dapay 2 years. Ay, haman mo ta. Kaya nasyaat na dapay 15 years. Kadata 15 years ko makabunga pa yung nga ta. At dapat nga ta maiwaragawag na nga bunga. Ni karon na laklakayon bakbaketan tayon, ti pala pakarikutam ka, apal. Kas di ko mamat. Kung kunang pala, kadandani ka matayan. Di ka pala nakapakawan, manulang nga taon mo to'y lubungan, tapela sakit tinakam mo, idi, 1972 pala. Ay, so, apos na nula daytan. Agbunga nga rod. Isang nga tingitingan tayo.
The remaining days of our life, kinagmayat kumamo, no? Iwarawaragawag tayo. Adda ni Apo Diyos, mariri na adda ni Apo Diyos. Agbungbungan ni Apo Diyos. Kung nga rodin kadagay tayo naganak nga gagayam ko, kada seminarik no daduma, uray no da kay nga naganak, uray hang kay nga agsasao. Di laang pagpatulad yo nga addan respeto addan ayat nakasursuron di anak yo uray tumanawtaw ka nga agmalmalem. Uray bugkaw ka amin nga agmalmalem no hammo maibiyag di ibagbagang pulos anda kan topatyen. Iso hantay mapabasol no di ubing ka mentoring ko nakngarod daytoy. Ubing ngarod di na mo aramiden na hanga nasaysayat nga tulungam kaysa dayjay naggapgapom may kala do ko. Haan ang makatulong dayjay. Isu dayjay ti karit na kanya tayo. Kunak pa ino daduma ka. Dayjay ori dagito agserserbi. Dayjay pa nagserbiyo dito ka hamag ka nga dayjay pakita nga adda kay ito agserserbi. Very good na integyo di bagiyo. Onyaman nga ang gulo hanlang elektor kada ako light amin. Haamang nga dayjay pakita nga adda akam mo. Ti kapat ganday ta, no di pa nagserbim ko, umununag di pamatim ka, da pa nagbaliw di biyag mo, o mas asidag kin ni Apo Diyos di biyag mo, agbungbungan ni Apo Diyos di biyag mo, daya ti us-usto nga pa nagserbi, hanga di jay uniforme ken bado, hanga di title wano pan nakaipwesto, di pa nagbalbaliw di puso nga umas asidag kin Kristo, agbungan ni Apo Diyos di biyag mo, daya ti pamati, nga nabiyag a pamati nga kung kunatayo. Ala nagmayat man dating baga ni Apo Isus kakabsat, wanti isawang ti tao ko na no anya di naggapu di puso na. Karit kanya tayo dayjay. No anya di isawang ti tao, nya naggapu di puso na. No anya di bunga ti tao, iso ti puon na. I-check tayo ano nya ti bunga nga rumrumwar kada tayo. I-check tayo ano anya nga sanga ti nakaikapangan tayo. Paduyak-yak tayo ti pamati. Mamati ak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo ani Jesu-Kristo, bugbugtong nga anak ti Diyos, nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw a nagtao diti silaw, napaypayso a Diyos sa nagtao diti napaypayso a Diyos, nayanak saan anaparswa, Diyos sa kasmatlaing iti ama, kat gapu ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapu kada tayo nga tattao, ken gapu ti pannakaisalakan tayo. Imulog nga gapu sa dilangit, ket nangalay iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria. Iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet na nailansa iti krus gapu kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuo ket naitanem. Nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan a surat. Imulit sa dilangit, ket situtugaw iti makannawan ti ama. Umayto manen a si dadayag, tapno kumen na dagiti si bibiyag, ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati ak mati Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Isu agtao diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, amay timpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati ak mati iglesia amay maysa, santa, katolika ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymaysa a bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Amen. Dagiti pagkurangan ken limitasyon tayo, ti pakariknaan tayo, akasapulan tayo ni Apo Dios. Iti pannakarikna tayo kadagitoy nga pagkasapulan tayo, agkamang tayo nga rod ken kuana ket kuna tayo, Apo denggam aparaburan dagiti dawat mi. Agpay kadagiti agserserbi ti panakaywaragawag ti ebanghelyo. Kanapudpudno da kumamang saksi ti mensahe ti Ebanghelyo, iti biyag ken aramid da. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti opisyal ti gobyerno tayo, takanayon kumaasalak ni banda ti kilintegan, ken dayaw dagiti umili, tapno agari ti kinalinteg ti baet tayo. Kumararag tayo ti Apo.
Agpaay kadagiti nakurang tigasat na, ken biktima ti anyaman adidigra, tapno adupay tinaayat a tao at tumulong, ken mangsaranay kadakwada, kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadatayo nga daditoy ita, ken amin ngagtarigagay a sumurot ken Apo Jesus, tabyagen tay kuma ti mensahe ti Ebanghelyo iti panagbiag tayo, kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti pimusayan nakakabsat tayo, tapasang bayan kumaidan ti Diyos, iti nailangitan na pagarian na, ngayon sagana ni Apo Jesus, nga agpaay kadatayo amin, kumararag tayo ti Apo. Agulimat tayo antay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat titulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo, Apo denggem aparaburan dagiti dawat mi, Apo dagiti iti sumagmamano kasapulan mi patgam ida, numayan nurot da itinakem mo, tamamati kami nga ammom dagiti kasapulan mi, dawaten mi dagitoy gapumet laeng ken Kristo nga Apo mi. Amen. Sikati namnamami o Apo, sikat pon ragsak mi o Apo, tinapay adaton mi, arak asagot mi, tandat na suding ayat mo. Sikati salakan mi o Apo, sikat pon bileg mi o Apo, tinapay adaton mi, arak asagot mi, tandat na suding ayat mo. Sikati sa dirimi o Apo, sikat pon tibiyag mi o Apo, tinapay adaton mi, ara kasagot mi, tandat na suding ayat mo. Amin o Apo, nga insagot mo, namay kendrigat when amin ko, umay ko idaton ken ka Diyos ko, kas pagyaman ko't kinaimbag mo. Itindahin mo ay ami sa pagyaman, Apo iyawat minano mo adaton, sapay kumatadaka ikaryan, na umawat ni baging endarang. Bunga ti bandog
et mi idaton mit altar anap nan sudi amin aragsag lading it mi ikay sa miken ka o Diyos nga apo mi iti daytoy ami sa pagyaman apo iyawat minanumog adaton sapay kumatadaga ikaryan nga umawat ibagi kendara. Kumararag tayo kakabsatap na datayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paaya pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. O Diyos, ikamat laeng tinangted kadagiti tinapay ken arak, ket ibilang mo, iti panagidaton mi kadakwada, pagserbi mi ken ka, ipaay mo kada kaasi tada iti panagdaton mi agbanag asaranay, amang ragpati agnanayon, apan nakaisalakan mi gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo at dakuma kada kayo, Kasta kumama. itag-ayo dagita puspusoyo. Agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. Pudno unay ama ikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi, ada kami iti amin na tiyempo ken disso, agyaman kam ken ka o apo na santuan nga ama, man nakabalin katagnanayon a Diyos. Takas tauna iti panangay ayat mo iti lubong, tanadanunam nga imbaon ti anak mo anang isalakan, ket kinayat mo ang makipagbiag, amayasping kada kami, malaksid iti panagbasol. Iti kasta ay ayatem ti saguday nga impaay mo kada kami, kas iti panangayat mo kadagiti saguday nga adda ken Kristo. Ket dagiti kinagasat anapukaw mi gapo iti kinasuker mi, gapo iti kinatudyo na maisublida met laeng kada kami. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles, ket agraragsak kami amang idaydayaw ken ka, ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo Dios dagiti amin aparswa ti langit ken dagan apnuda iti pagkaidaydayawan Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan, Hosanna ti Apo, Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan, Hosanna, Hosanna, Hosanna iti kangatuan. Pudno unay apo abiig ka kinasanto, kat sika ti gubwayan ti amin a kinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paimo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kat ti paimo ida kada kami, abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok, nangala iti tinapay nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy iti bagik isu amayawat to ama ipaay kada kayo.
Hasta met akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis, nagyaman manen ken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo katuminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro ken agnanayon atulag, iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan yo daytoy apangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti cross mo, Kenin ka panagunga, innak ka minsalaktan manubot sa ngalubungan. Babaen ti cross mo, kenin ka panagunga, innak ka minsalakan manubot sa ngalubungan. Itingarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag kan ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ta impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo katagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada apo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan, kat parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma ama ikarikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to kenainggasatan na Berhen Maria ngay nati Diyos, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, kan dagiti amin asa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada, ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesu-Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti ama, ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami sa dilangit, madaydaya, Tinagan mo, dumteng kumati bagarya, matumpal kumati natin mo, dito'y daga akas sa dilangit. Item kadakam ti aldaw ito'y di kanen mi ti patinayong aldaw pakawanem dagiti basbasul mi kasmet kuma iti
awan mi kadagiti met na kabasol kada kami. Inakamen baybayan nga umanod iti suliso iti salakan na dawaten mi kan kaapo ta isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anam namaen mi kan iti yaay na Hesus Kristo anang isalakan kada kami. Kukwang bituran di panagkabalik Genda no di kat ti pamati iti iglesia kat kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi kan kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Iti napakumbabakin napnuan ayat apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kayo aming kapya. Kapya. Cordero ti Diyos sa mangikan kadagiti kadagiti basbasul ti sangalubungan Item kadakang ikapya Item ikapya Adtoy ni Apo Hesus, ti sibibiyag a Diyos, tinangimula, ti pamati kada tayo, ti mangsibog, ti pamati nga adda ti puso tayo, tapno lumangto tayo, kat agbunga tayo. Ti kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Ako, jak may karing, may salahin nga sa mapayimbag tonto, kararo.
sungsong na daytoy inaramid na amang ipakita tinadaig sakribisyo na bagi kendara kadatay amin iawis na daytoy di padaya nga insungsung na daytoy inaramid na amang ipakita tinadaig sakribisyo na bagi kendara kadatay amin iawis na hintay nga ro di daton testamento tayata na buslon dadaytoy ti katanukan maidatag iti ama na Diyosan daytoy di padaya nga insungsung na daytoy inaramid na amang ipakita tinadaig sakribisyo na bagi kendara kadatay amin iawis na daytoy di padaya nga insungsung na daytoy inaramid na amang ipakita tinadaig sakribisyo na bagi kendara kadatay amin iawis na padaya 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 kumararag tayo. Pinakan nakam apo iti tinapay ang makaisalakan, ipaay mo ka di tatibilag dahito ataraon nga inawat mi, papigsaan nakam amanggun o di tibiyag ana ilangitan. Gapo ken apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Agtugaw tayo pagbit kakabsat. Kalpasan ti nasanton amisa maaramid ti meeting pan nakaornos nga nalaing dagiti programa tayo nang runa into no fiesta kendi pan nakaeroge ti Kwaresma apo into no Miyerkules
Miyerkules Kurkuros, timisa tayo, ditoy, alas 6, ijay Kabaruan ba? Kabaruan, 5:30 ti malam, alas 7 ijay dinaratan. Dito nga Kurkuros apo, nasaya at nga nanaman tayo, rinaan tayo, awaten tayo nga naimpapuswan, kas panangirugi tayo manandi panagpenitensya, panagabstinensya, para iti panakaitanok, tina espirituan nga panagbiag tayo. Ni Father Danilo Martinez, ti Director ti Social Action, iso ti mangted ti, iso ti umay agbantay kanya tayo apo, iso ti kabayatan ti kaawang ko, iso ti umay nga kadkadwa tayo. Adan to may piyesta tayo March 19, medical mission ti March 16 apo, Domingo day jay, ipakaamunto ti office, dagitoy details na apo tapno nasaysaya at itultuloy tayo latati agkararag, madama ti pasimpapay dito'y simbaan, pan nakapapintas na, kararagan tayo dagiti trabaho na ayat nga tumultulong, ibagbagada mang kinhaan, already jay adoration chapel tayo, kada kumbento tayo, masimsimpa, tapno napinpintas mutlaeng daytoy facilities tayo, adupay ti plano apo, ket kararag ti tulbek na tapno agbalay gidaytoy. Tukayan ko man ni Apo Diyos dagiti nawadwadwad, ta iparabor dati adda kadakwada, ta panangiburay nga rod ti treatise, time, no awan ti maited nga material abanag, time, o may tumulong, agdalos, mangisakit ti kumbento, talent, no nya daya talento tayo, paglaingan tayo, talugading tayo nga may itulong, na kayo nga nalingag kanta, may kayo practice para piyesta, amin, treasure, no addaang ka, tahang ka makaumay, mabalim mo nga itulong, tapno agbiag dayto nga simbaan, ta no agpipin na basol tayo, agpipin na tudon tayo, pin na tudon ti simbaan tayo, wardi ken agpupugrot nga pamati niya, awan ba maay na nga pamati, kaya dijay dagiti balay giti aramidan tayo, un physical la ang daytoy, ngam no makita nga da pagsayatan na pumintas, agref-reflect dayjay puso, di kaunggan, dayjay pamati nga adda kada tayo, agbungbungan dayjay apo, so nga tultuloy tayo ti agkararag, agsisinaranay kinagtitinulong, kabayatan di kaawang ko, alay ikararagang kayo, ikararagan dakmet, tanabalay gidayjay kuan, para iti improvement, ti ka personal, spiritual, ken professional pa nakitrabaho kada kayo, dayjay matlati tartari gagayan tayo, tapno barbaring no agsubli akpay nga nasaysaya at nga agserbi kada kayo. So nga agkararag tayo apo, tumakder tayo. Ti apo adda kuma kada kayo. Agdumog tayo, taawaten tayo tinadaeg a pamindisyon. Ti Dios apo untiliwliwa urnusen na kumandagita aldawyo, tapno makapagbiag kayo asi kakapya. Ket punwen na kayo kadagiti bendisyon na. Isalakan na kay kumaadi agresat kadagiti amin ariribok, ket pasinggedan na dagita pusoyo iti sidong ti ayat na. Pabaknangen na kay kumati Diyos kadagiti bertudes ti inanama, ti pamati ken tinadyosan nga ayat, agbiag kay kumaanagaget nga agaramid iti naimbag, tapno mairagpat kayto iti agnanayon a kinagasat. Ti pamendisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo, bumabakit agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Nalpasen tinasanton a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Yaman tayo. Naimbag nga aldaw tayo, amin Apo. Sentimisa agawit tayo si kakapya, amin tayo ket naibaon, amang tedayat ken tulong, ikuyog tay ni Kristo, iti sa dinuman adiso, aramid ken sao idaton tayo, apagdaydayaw ti Apo, lalpasen ti misa, agawit tayo si kakapya, amin tayo ket naibawon, amang tedayat ken tulong, ikuyo
tay ni Kristo, iti sa dinumana diso, aramid ken sao idaton tayo, apagdaydayaw ti Apo.